Hai halo semuanya, dan aku Aisyah Game Channel. Jadi video kali ini kita akan bermain game yang ini guys. Nah, ini salah satu game yang benar-benar ngeselin banget ya guys. Nggak kasih kita tuh waktu gitu kan. Kalau kasih waktu gitu kan lebih enak gitu kan. Nah, jadi aku tuh dapatkan karakter yang namanya ini guys. Sesuaikan juga. Jadi yang ini kan aku udah pakai nih. Jadi yuk kita coba pakai yang mana ya kira-kira yang belum aku liatin ke kalian. Kayaknya ini deh, coba ya. Kan ini tuh emang muda banget, terlihat muda gitu kan cowoknya. Kalau yang lainnya itu terlihat seperti tua gitu. Menurut kalian bagaimana guys? Seperti tua kan? Nanti aja ya kita pakai karakter barunya. Yang penting kita lihat dulu kita ada di mana nih. Nah guys, aku udah coba yang bola pertama kali itu aku coba tuh, tapi aku kalah guys di babak itu karena aku tuh jadi kiper tuh emang susah aja juga sih yang bola itu guys gitu. Nah ini ngeselin nih. Sampai kalah nih. Cepet. Itu jelas-jelas di depan itu nggak bisa keluar. Di mana nih gua nih? Nah tuh ya jatuh deh. Yaudah deh. Ada badut Pennywise. Tapi kok Pennywise nggak joget-joget sih kayak gitu amat sih ya. Sombong. Oke, kita langsung aja mulai ya guys. Jadi ini bakal aku pakai yang ini deh, seperti apa ya? Wih, aku sih lebih suka cowoknya yang ini sama yang ini sama ini. 3 ini aja sih aku suka guys. Soalnya kayak menurut aku lebih enak buat dilihat gitu loh guys, menurut aku dan menurut aku yang suka aku ya guys. Kalau kalian pilih yang mana komen di bawah. Dan aku mau beli yang suster cewek itu kan ada tuh guys, yang biasanya nanti aku liatin aja deh. Nah ini nih aku di sini itu tuh tempat yang menurut gua tuh agak susah. Wih itu tuh gimana ya kita pakai lucu juga ya guys. Ada kembaran kita loh. Oke, jangan rame-rame dulu, santai dulu. Itu emang pertama-tama tuh kalah dulu ya kan, nanti lama-lama mama. Oke, kesini cepet. Nah, itu sudah 5 orang nih guys yang menang situ. Cepet. Ya, aku bisa. Nah, ini guys yang kita tuh bakal kedorong gitu loh. Nah, untung aja kali ini nggak kedorong ya. Yes, kali ini lolos kita ya guys. Nah, gitu dong. Kamu nonton yang mana ya? Nah, ini nih. Ini favorit gue banget sih cowoknya. Karena ya menurut gue tuh kayak wah, dia satu orang ya dia kalah guys. Kesian deh lo. Oke, jadi kita di mana nih? Yang mana ini guys kita nih? Mana ya? Aku tuh kayak kelihatan gimana gitu kan. Nah, itu tuh aku hargain ya guys. Nah, siapa nih yang suka Simbihan? Nah, makanya kalian harus nonton di YouTube. Nah, tuh kan baru dibilang bola nih guys. Oke, gimana kita tim yang mana nih? Biru, oranye kayaknya nih aku tebak. Oh, biru guys. Ih, lucunya. Aku jadi kiper, cepet. Oke, jangan sampai masuk ya. Tenang aja, aku jadi kiper nih. Mantap, tendang dia. Untung aja. Makasih ya, bro. Saya menjadi wait, mau jatuh loh. Nah, mantap. Kayaknya iya. Oke, mantap. Jangan. Nah, jangan jatuh. Tapi untung aja kita udah 2.
Mana lo? Ayo lo. Oke, ayo. Bisa. Pasti yang lainnya bisa. Ayo, bisa. Oke. Mulai yang mana? Ini. Sama lu. Oke. Jaga itu. Jaga. Ya, mamamu. Mamamu. Jangan masuk. Enggak. Gua enggak boleh. Enggak boleh. Blablabla. Enggak mau. No. Oke lah kalau begitu. No. Jaga. Pergi. Susah nih guys. Oke, kita udah 3. Ayo. 4 dong guys. 5 dong, bayangkan gitu kan. No. Kenapa kalah? Jadikan kalah gitu kan. Aduh, gue jatuh. Haha, tim oren. Tuh guys, aku tuh gak terlalu pintar gitu kan kalau main bola. Oke, kalau gitu kita langsung aja lanjut ya guys. Jadi aku pengen pakai yang mana ya kira-kira? Aduh, banyak banget nih. Nah, ini nih guys, aku pengen beli yang ini nih. Nah, ini juga ada cewek nih. Aku pokoknya pengen beli yang cewek guys. Pokoknya aku pengen beli buat itu aja deh ya. Ini itu aja deh ceweknya guys. Ih, lucu juga penguin ya. Nah, ini ninja nih. Bagus. Sebenarnya semuanya bagus, tapi lebih bagusnya kan cewek deh. Kalau cowok ya mereka tuh cowok. Nah, yang awalnya aku pengen beli yang ini nih guys, ceweknya. Ya udah deh kalau gitu. Gak apa-apa ya guys, kita belum nemu. Dan nemu 1 2 3 4 5 6 ya. 6 karakter. Oke, jadi aku pengen pakai yang mana ya guys? Kira-kira bingung nih. Ini aja deh. Ayo, kita langsung aja mulai lagi yuk. Lari, mari kita berlari. Kayaknya agak lama nih guys loadingnya. Kadang-kadang bentar, kadang-kadang lama gitu. Sedang lah lamanya. Oke. Mana? Hampir aja bola. Tapi ini tuh yang kotak-kotaknya itu bagian susah guys. Tapi aku ada triknya ya guys. Nah, kalian juga bisa coba trik ini bersama kalau di kolom komentar. Bercanda. Palingan juga jatuh. Tunggu dulu sampai akhir. Nah, ini yang pertama bakal. Nah, kita langsung aja loncat seperti ini. Tapi ini agak susah. Nah, betul kan? Tapi untung aja bisa. Aku kiri, aku suka soalnya. Nah, iya, mantap. Oh no, tinggi banget sumpah. Sabar. Hah. Coba kita kesini. Mana? Wah, bisa dong. Wah, bakal kalah kalau begini nih. Aduh, itu tuh akhir dikit lagi tuh kan. Keluar aja deh. Ngapain dilihat lagi? Ini udah dilihat kemana tadi gue tuh? Ya itu dia jatuh nih. Ya sudah deh guys. Awal-awal tuh emang seperti itu ya, Jangan berhenti dulu. Oke, langsung aja kita mulai lagi ya guys. Kita nggak bakal ganti karakter ini. Aduh, males banget gue nih. Oke, kita lihat dulu. Semoga aja di tempat lava ya guys. Seingat aku lava itu tuh aku tuh hampir menang. Tapi karena ada satu orang yang tiba-tiba datang tuh. Jadi dia menjatuhkan aku. Jadi aku tuh jadi nggak menang gitu kan. Nah, yang kotak-kotak lagi nih. Bakal kalah lagi nih gue nih. Oke, sepertinya kita ke kanan lagi ya guys. Sekarang ke kanan terus, oke? Ada kembaran aku nih guys. Oke, langsung aja
guys, cepet. Nah, tunggu yang utama. Oke. Aduh, kasih waktu sedikit boleh nggak sih? Kasih waktu sedikit boleh nggak sih? Kasih waktu sedikit tuh boleh nggak sih? Oh, dikit aja. No. Untung aja bisa ya guys. Tapi pilih kanan. Setelah aja deh mau bilang apa. Wah, yang pink nih. Aduh, gimana ya ini? Wah, yang pink nih. Oke. Jangan jatuh. Cepet. Nah, aduh, kayaknya bakal kalah lagi deh. Agak susah. Oke, gue bisa lolos guys. Itu tingkat terakhir loh gue tuh. Masuk terakhir loh gue tuh. Ya guys, itu masuk terakhir. Mana kita? Nah, itu deh di pinggir-pinggir itu sebelah kiri nih. Yeay, kita berhasil. Ada kembaran gue nih. Seingat aku, cewek yang aku pengen beli itu kembarannya enggak sih guys? Itu tapi cewek. Oke, langsung aja kita lihat lagi nih berapa menit. Nah, 11 menit masih lama ya guys. Agak lama-lama dikit lah. Agak seru nih gamenya nih. Mantap. Diem ya guys. Yeay, kita lolos ya guys. Itu butuh 30 menit ya buat ulang-ulangnya, buat ulang-ulang itunya tuh levelnya. Bukan level sih sebenarnya. Kayak gimana ya tempatnya? Nah, jadi aku tuh udah tahu triknya seperti apa, tapi paling nggak bakal berhasil tuh. Nah, itu kan cuma satu orang yang bisa datang sana ya. Jadi kita tuh harus lewat atas dulu seperti biasa ya guys. Kalian mau lewat seperti yang mana ya, bawah atau atas boleh, tapi kan kalau harus bawah itu harus pintar-pintar gitu kan. Jangan bareng-bareng dulu. Udah gua nggak bisa. Oke, nah ini kan bakal naik tuh. Tunggu dulu sebentar bro, masa lu nggak nunggu? Oke, pokoknya kalian tuh jangan kena bola-bolanya, itu bisa menghalang kalian guys. Nah, kalian tinggal kesini aja. Tuh, habis kalian kesini, kalian tinggal lompat. Nah, gitu guys. Tapi hati-hati juga sama bola-bola nih. Tuh kayak begitu tuh, kita tuh harus kita keluar aja ya. Oke, kita lanjut lagi ya guys untuk stay kali ini, tapi kita aja pakai yang cocok gitu. Yang mana ya guys, karena banyak karakter itu jadi bingung gitu kan. Coba deh kita coba pakai ya guys. Aku coba nih, ini cewek gajo lagi jago. Nah, oke, kita lihat lagi cepet kolam berenang dong. Aku penasaran nih seperti apa kolam berenang. Udah sih, udah pernah sih sebenarnya. Tapi penasaran aja gitu gimana lagi kolam berenangnya. Oke lah kalau begitu, iya kita tinggal lihat bawah sih ya guys. Tapi itu tuh yang gasing-gasingnya tuh yang terakhirnya tuh cuman ada satu kesempatan aja tuh yang bisa dilewati. Kita lihat sini aja. Pennywise. Nah ini nih gasing-gasing nih susah nih. Tunggu gak mama. Udah deh, kalah lagi deh gua. Kenapa sih gua kalah terus? Keluar. Nah, kita lanjut lagi. Kalah terus. Oh ya guys, maaf kalau gue tuh sering skip saat kalau mau keluarnya, karena itu banyak iklan guys. Nanti kalian lihat aja ya iklannya seperti apa ya guys. Diliatin aja gitu. Nah ini lagi deh guys, ini nggak bakal menang gue nih. Itu loh gasing-gasingnya susah banget pas terakhirnya. Tadi itu hampir aja menang. Atau kita harus ikutin orang ya guys. Atau kita cepet nih konsen. Kita bakal kedorong nih. Fokus. Oke, aku bakal diem ya guys.
bisa. Oh, sebelah sini juga bisa. Ya ampun, baru tahu loh gua nih. Oke. Nggak bakal tertipu. Itu kan kalah lagi, sumpah loh. Itu susah banget stay-nya. Aduh, nih bakal lihat ya iklannya tuh. Guys, aku pengen main 5 kali lagi ya, biar udah gue nyerah aja main game ini tuh. Kesel banget di dalam hati gue, tapi gue nggak bisa marah-marah dekat depan kalian gitu kan. Oke lah kalau gitu, padahal gue nih bukannya emosi, tapi gimana ya guys, agak susah nyambatnya. Oh ya guys, kalau suara gue nggak kedengaran, maaf ya guys. Mana nih salju? S bukan salju ya. Tapi kalau di apa tuh yang di atasnya itu kayak kupuk, bukan kupuk sih sebenarnya. Kayak apa ya guys? Gimana ya? Buat jelasinnya tuh susah gitu kan. Nah, aku nih, aku ke kiri soalnya. Kanan ini kanan Oke. Maksudnya gue tuh kalau di es itu selalu meluncurnya tuh ke kanan guys, nggak ke kiri. Soalnya ke kiri kayaknya susah deh. Ya susah begitu deh. Baru kali ini lo gue jatuh di sini. Mantap, tinggal loncat aja guys. Janganlah. Oh, udah nyerah nih main game ini. Kenapa sih nggak loncat 2 kali? Itu kan kalah lagi tuh kan. Udah 1 kali lagi deh guys. Oke, ini adalah satu-satunya terakhir yang bisa kita pakai. Coba ya kita pakai tentara. Semoga aja yang pas terakhir ini itu gua menang ya guys. Kecuali mudah, itu tuh pasti bisa menang kalau mudah. Kayak misalnya gimana ya, kayak bola-bola sih kok ya, nggak terlalu sih guys sebenarnya. Yang mana ya menurut gua tuh mudah gitu kan. Sebenarnya bola tuh mudah, tinggal digol-gol aja. Nah tapi yang permasalahannya itu, kalau gue itu misalkan jadi kiper itu nggak bisa nahan-nahannya, dan kalau gue maju itu tuh bakal dilempar terus gue. Mantap guys, ada kejepit tadi tuh, kesian banget. Jangan sedih dulu, gue juga sedih nih. Sebentar tunggu guys, kalian tuh nggak sabar banget sih seperti saya. Nah kalau ini tuh kalau palu-palunya cepet itu ada triknya nih guys. Sebentar ya, kalian diam, loncat 2 kali nih. Nah kalian tinggal tunggu nih seperti ini ya. Nah nah seperti itu. Nah kayaknya gue bakal menang deh guys. Aduh. Dan oke teman-teman, sampai sini aja video kali ini ya. Jangan lupa diklik like, comment, share, and subscribe ya. Dadah. Miau.